Араҕас маҥан халлаан алын, алын кырыытыгар үс хаттыгастаах халлаан үрүт өттүгэр араҕас даадаҥ түптэлээх, сиэрэ уота манаардаах, үкэр куйаас тыыннаах, үүт күөл үктэллээх, үүт аас бэйэлээх үрүҥ айыы тойон баара үһү. Манна түүнэ суох күндүл күнүс эбит, аата ахса биллибэт халыҥ хамаандалаах эбит, үксэ дьүүлэ биллибэт үгүс норуоттардаах эбит. Күн өлкөт ойууттара дьоннордооҕо үһү, күн дьөл тыллык хаас үөрүн курдук, күн дьөлдьүөт улуустара аймахтааҕа үһү, кыталык кыыл үөрүн курдук, айыы намыһын удаҕаттара аймахтааҕа үһү, тахсан эрэр күн туналҕанын курдук туналҕаннаах ньуурдаах, киирэн эрэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх идэстээх, айыы адьына сиэр диэн ойохтооҕо үһү. Тоҕус туруйа Тоҕус субан туруйа курдук уолаттардааҕа үһү, аҕыс тыһы кыталык курдук кыргыттардааҕа үһү. Үрүҥ Айыы Тойон бары аймахтарын мунньан, ыччаттарын ханна олохтуурга дьүүллээбит. Дьүүллээн ытылаабыт кинилэри тус-туспа сирдэргэ. Алтыс уолун Түөнэ Моҕолу кытта Кус Хаҥыл кыыһын киһи төрдө буолун диэн анаан айан ыйан ыыппыт сирэ маннык эбит. Саамантан тус илин диэки баран истэххэ, бу халлаан бараныытыгар тиийдэххэ, сир хайыһар киилин курдук кэдирги иэҕиллэн тахсыытыгар тиийдэххэ, сиргэ тиийэ маҥан былыт баара булуо, онно үктэнэн кини көҥүлүгэр биллэрэн айаннаан истэххинэ кини тиэрдиэҕэ. Сайыҥҥы күн тахсыытын соҕуруу диэки өттүгэр кыһыҥҥы күн кылбачыйа тахсыытын Илин диэки өттүгэр тиийдэххэ, тоҕус иилээх саҕалаах толомон туруу бараан дойдубут онно буолуоҕа. Онно тиийэн баран түһэн хаалан баран көрдөххө, хоту диэки тоҕус атыыр сылгы дьохсоотоһо оонньуу туралларын курдук тоҕус хоҥорой дуорсун тумулуттардаах ол хоту өттүгэр Эт арыытын курдук иҥэрэ далайдаах, арҕаа диэки хайа харыытын курдук хараҥа далайдаах, соҕуруу диэки сүөгэй арыытын курдук сүүрүктээх сүндэ далайдаах. Ол кэлин өттүттэн көрдөххө, туран эрэр кыыс дьахталлар курдук ньыыраайы талахтаах, ол кэлин өттүттэн эргитэ көрдөххө, симэхтээх таҥастаах кийиит дьахталлар хаамсан ханардаһан иһэллэрин курдук хатыҥ чараҥ мастарадаах ол аннара өттүттэн аһары баттаан көрөдөххө суран эрэр уолан киһи курдук үөҥэс тииттэридээх ол кэтэх өттүттэн эргитэ көрдөххө бөрө саҕыйахтаах тойон киһилэр лоҥкуначчы кэпсэтэ туралларын курдук томороон мастардаах Олор ис өттүлэрин диэки көрдөххө, хагдарыйбат көй оттоох, хараабат кэҕэлээх, кыһына суох самаан сайыннаах дойду буолуоҕа. Кый барыбыт кырылас сылгылаах, бырах барбыт бырылас ынахтаах, тоҕус тоҕойдоох сэлэ онно тардыллыбыт, арыы тиит курдук араҥас чэчир анньыллыбыт, чөҥөрө чүөппэ саҕа дириҥ далай түһүлгэ тардыллыбыт, улуу тунах олохсуйбут. Эттээх аты иэччэх тэбэринэн иэдьэгэй бадарааннаах сүүрүк аты сүһүөх быһарынан сүүмэх тураҥнаах көтөрөдөөх сүрэдээх күлүүлэй хоньулаах көрөдөөх нарадаах көйүү кымыс күөннээх күөх унаар урсуннаах күөх сайын ийэкэйим көҥүлүнэн көччүйбүт дойдута буолуоҕа. Далларымаан диэн даллаах, күөкэримээн диэн күрүөлээх, кылбарымаан диэн кыбыылаах, тоҕус күннүк сиритэн күлүбүр күлүбүрдээн көстөрү дьолуомаҕан тусаһалаах, ол үрүт өттүгэр үс бөрө саҕыйахтаах тойон киһини субуруһуннары туруортаабыт курдук тойон сэргэлээх, бастакыта хахайдыы хаһыытыыр ортокута өксөкүлүү үөгүлүүр кэнникитэ кэҕэлии кэпсиир үс күннүк сиртэн күндээрэн көстөрү күндүл маҕан күүлэлээх ол ис өттүгэр сэттэ киһи тэбинэн туран сэгэппэт сэттэ тиһэҕэһэ тириитинэн тиһэн оҥоллубут дьип хаан дьиэлээх аҕыс киһи алчайан туран кыайан аспат аарыктаах халҕаннаах үс киһи кыайан олуйбат модун олуурдаах. Аллараттан буоллаҕына үлүгэр бөҕө өҥөйүөҕэ диэн алта тимир лаҕыр муосталаах, хотуттан соҕурууттан кэлэр көй салгын көтүрү көтүөҕэ диэн үс хос куугунуур куруҥ маһынан холлоҕостоммут буолуоҕа. Баҕардын диэн түөт баай тиит баҕаналаах иэҕэлдьиэҕэ диэн сэттэ силистээх тиитинэн тирээбиллээх тулхадыйыаҕа диэн тоҕус тоҥ тиитинэн тулуурдаммыт айгырыаҕа диэн аҕыс баай тиитинэн арҕастаммыт Үөһэттэн буоллаҕына үлүгэр боҕо өҥөйүөҕэ диэн үс хос өрүттээх өлүү чоҕула өһүөлээх ой хара тыыны куучалаан киллэрэн оттон кэбистэххэ отут түүннээх күҥҥэ киҥкинии хаҥкыныы турар килибээдэ халабаада оһохтоох бичиктээх биллэриктээх хоһооноох хотонноох үгэлээх үөхтээх дьиэ бэйбириэк мэличчи суох сукуна туура суох хабардьын хастыы суох Кииһи кичэйэн таҥныбыт дьон түнэ түүнүктээҕин кэппиттэр, сайрыы сарыы тыйыһын талан таҥныбыттар, кинилэр субугурдук олорбуттар. Бу олордохторуна имэҥнээх санаалара истэригэр киирдэ, оҕо санаалара уҥуохтара киирдэ, баҕалаах санаалара бастарыгар таҕыста, субугурдук буолан баран киис тэллэхтэрин тэлгии таттылар, бэдэр кыыл сыттыктарын сыттыы уурдулар, үс киис толбоннооҕо суорҕаннарын саба тардыннылар. Бу тардынан баран оҕо уохтаах санаалара уоскуйуор диэри оонньостулар, эдэр эрчимнээх иҥиирдэрэ ахсыар диэри тиксистилэр, субугурдук буолан баран тохтоон сыппыттар. Бу сыттахтарына дьахтар оһоҕоһун түгэҕэр эт сааһа тардарын курдук оҕо хамнаабыт. Бу оҕо биир хонон биирдээх, икки хонон иккилээх, үс хонон үстээх, түөрт хонон түөртээх, биэс хонон биэстээх, алта хонон алталаах, сэттэ хонон сэттэлээх, аҕыс хонон аҕыстаах, тоҕус хонон тоҕустаах буолан испит. Дьэ, кэмнээх эмэ кичэйэ баттаан тиийэн кэллэ. Ол кэлэрин кытта дьахтар этэ ыалдьан барда, онтон хороҥ талыы киирэн барда, онтон дьахтар бэркиһийэн киирэн барда, сытара турара биир тэҥ буолан барда. Бу сылдьан субугурдук диэн онолуйа туойан эрэр эбит үһү. Тарумутуйбут бытыктаах, нохсолбут быылаах, дараҕанах куоластаах, дойонохой Доҕорчугум, эн халыҥ мин өлүүм, мааны күнүм баладыйда, үрүҥ күнүм элбэдүйдэ. Абытайбын, татакайбын, ики чарас кургумумай, ики сис балык этим ай, ики усымсым ай, ики ылыгын таас ойоҕуһум ай, эчикийэ им түгэҕэй дии сырытта. Эрэ көй кыыс анна уоҕун сүгэтин ылан, тахсан тус илин диэки үс үүт булгунньахха сүүрэн тиийдэ. Бу тиийэн, тула көтө сылдьан көрдөҕүнэ, үөһэ булгунньах үрдүгэр хатыҥ үүнэн турар эбит. Ону тахсан көрдөҕүнэ, сүүрбэ хаамыы төгүрүмтэлээх, намтыһах былыкка тиийэр, икки салаата сиргэ тиийэр мутуктаах хатыҥ үүнэн турар эбит. Ону туура тардан ылла. Ол кэннэ икки салаатын быһа охсон ылла, ол кэннэ силиһиттэн сорҕо быһан ылла, ол кэннэ төбөтүттэн тардыһар бас быһан ылла, ол кэннэ хаҥас хонноҕун анныгар кыбынан баран уҥуор иитигэр сүгэтин ылан дьиэтин диэки сүүрэн истэ. Бу иһэн көрдөҕүнэ, тус хоту диэкиттэн 9 салаа муостаах буур тайах иһэр эбит. Маны бу киһи көрдө, көрөөт кинини эккирэттэ, эккирэтэн тиийэн сүгэнэн баһын быһа охсон кэбистэ. Ол кэннэ уҥуох онноҕун анныгар кыбынан баран дьиэтигэр сүүрэн кэлэн киирдэ. Дьиэтигэр киирэн тайаҕын уҥуор уҥҥа бырахта, хатыҥын икки салаатыттан икки тоһоҕону саайан кэбистэ, онтон аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдутугар тахсан аҕыс салаалаах ачаах күөх отургүөн тэлгиэн биэрдэ. Дьахтар тоһоҕоттон сөһүргэстээн туран баран үҥнүбүтэн барда, ол үҥнэрин кытта биир уол оҕо ат буолбутунан түстэ, ол түһэрин кытта дьахтар сабыыны аспыт курдук дьэгдьэс гынна, Дьэгдьэйээт оҕотун үрдүгэр түстэ, онуоха оҕото соҕотохто сарылыы түһэн баран, дьиэ ортотугар тэбинэн баран, сэттэ киһи кыайан сэгэппэт дьип-хаан дьиэтин сэгэтэ баттаан, аҕыс киһи кыайан аспат аарыктаах халҕанын аһа быраҕан баран, тоҕус иилээх саҕалаах толомон туруу бараан дойдутун диэки быысаһар тайах ойуолаабытын курдук чоҥкучаҕын ыһа турбут эбитэ үһү. Эр киһи уолун батыһан таҕыста да эккирэтэн истэ. Ол иһэннэр толоону туорааннар нуундараҕа таҕыстылар, алааһы баратан абылааҥҥа тиийдилэр, үрэҕи бүтүрэн үрүйэҕэ киирэн бардылар. Субу курдук сирдэри аһары баттаан истилэр. Уолун ситиэхчэ сиппэтэ, уол куотуохча куотта, ол курдук эккирэтиһэн испиттэр. Ол истэхтэринэ иннилэригэр Былыкка тиийэр суорба таас хайа турар эбит, онно тиийэн уол иҥнэ түстэ. Уол иҥнэрин кытта аҕата саннын байаатыгар диэри түспүт куудуралаах аһыттан уолун харбаан ылла. Ол ыларын кытта уола, уола өрө мөхсө түстэ. Ону аҕата икки харытыттан түүрэ тутан баран уолун дьиэтин диэки соһон истэ. Өсөһөн уол икки атаҕынан ириэнэх сири иэччэх тэбэригэр диэри ирдьи хоруйан иһэр оҕо тоҥ буору тобугун хараҕар диэри дьөлө солоон иһэр оҕо үһү. Аҕата буоллаҕына аҕа көлөһүнэ арҕаһынан саккыраан түстэ, ийэ көлөһүнэ иэнинэн сүүрэн түстэ. Субу курдук дьүһүлэнэн уолун аҕалла дьиэтигэр. Уола дьиэҕэ киирбэт, аҕата дьиэни аһан туран, икки илиититтэн дьиэ иһиттэн тарта, уола тэбиммит атаҕын бокуйбатах, ол курдук тэбинэн турбут дьиэ модьоҕотуттан Онтон аҕыс киһи кыайан аспат аарыктаах халҕаннарын ньаймаҥнаттылар, сэттэ киһи кыайан сэкэппэт дьип-хаан дьиэлэрин хатыҥ сэбирдэҕин курдук тэлибирэттилэр, тоҕус киһи кыайан олуйбат модун олуурдарын булгуруттулар. Онтон оҕото Бодьур муор бодьоҕуну иһирдьэ көтүрү тэбэн дьиэҕэ киирдэ. Ол киирэрин кытта аҕата уолун туппутунан кэтэҕэриин оронугар баран лис гына олоро түстэ. Ол олорон иһиттэҕинэ ойоҕун саҥата уруккутааҕар өссө бэрт буола сытар эбит. Эрэ ойоҕун саҥатын истээт, оронун баһыттан үс үс тоҕус былас тоҕус үөстээх өркөнүн үс төгүл эрийэ охсон баран уолун уҥуор уҥуор оҥҥо илдьэн иттэнэ мэтэччи кэлгийэн кэбистэ. Онтон аанын баран оҥордо, онтон ойоҕун икки илиититтэн ылан өрө тардарын кытта дьахтар чиччигинии түһэн баран үҥүннэ, ол үҥнэрин кытта кыыс оҕо саҥата ытаан ньиккирээтэ. Ону ийэлээх аҕалара көрө түспүттэрэ, Иэччэх тэбэригэр диэри ирбинньик көмүс илиилээх, сарбынньык көмүс атахтаах, саннын байаатыгар диэри тиийэр кыһыл көмүс куудуралаах астаах, көрүөхтэн кэрэчээн бэйэлээх кыыс оҕо сытар эбит. Ону сулбу тардан ыллылар, ол ылан көрдөхтөрүнэ кыыстара биир хонон биирдээх, икки хонон иккилээх, үс хонон үстээх, түөрт хонон түөртээх, биэс хонон биэстээх, алта хонон алталаах, сэттэ хонон сэттэлээх буолан истэ. Таҕыннарбыт таҥастарын дэлбэритэ тыллан таҕыста. Маны көрөн ийэлээх аҕалара көхсүлэрэ кэҥээн, санаалара тарҕаан, кини кэрэ дьүһүнүн көрөннөр үөрэ-көтө олорбуттар эбитэ үһү. Онтон тойон тура иккириэн, уолун өлү баттаан ылла, ол ылан тулхадыйыаҕа диэн туруорбут тоҥ тиит тулууругар үс төгүл эрийэ охсон баран, баайа охсон кэбистэ. Ону уола үс төгүл өрө көтөн баран, быаны быһа түһэн кэбистэ. Ол кэбиһээт, соҕотохто дьиэ таһыгар элэс гынан хаалла. Ону ийэлээх аҕалара көрөн туран хаалбыттар. Уоллара буоллаҕына тахсан тус арҕаа диэки сүүрбүтүн хоту сүүрэн испит, барбытын хоту баран испит, сыбыгырдык өгүлүк-төгүлүк үктүөн үөмэр-чүөмэр элээрэн иибэр-сиибэр хааман испит, сыбыгырдык атах балай айаннаан айыы сириттэн арахсан барда. Чор аҕыстаах атыыр буур арҕаһын түүтүн курдук оттоох-мастаах сир устун баран испит, онтон күн сириттэн күрэнэн көстүбэт сиргэ үктүөн барда, иэн игирин таҥнары сыыйбыт курдук оттоох-мастаах сир устун баран испит тус арҕаа диэки. Бу, бу иһэн көрдөҕүнэ, тоҕус үрэх урбачыйа устан кэл, түмүллэр төрдүгэр тиийэн кэллэ. Аҕыс араат Байкал аймаһынан аймаһыйан арахсар төрдүтүгэр тиийэн кэллэ. Сэттэ үрэх тэнийэн түһэр билиитигэр тиийэн кэллэ. Бу иһэн көрдөҕүнэ, былыкка тиийэр төбөтүнэн айахтаах буус булгунньах көһүннэ. Ол ис өттүттэн туохтааҕар да ордук ньиргиэр-ньаргыар тыас тыаһыыр, туохтааҕар да ордук куугун-хааҕын тыас, сүүлүҥ этин соҕотохто халлаан оройуттан халлаан улаҕатыгар түһэрин курдук ньиргиэр-ньаргыар тыас баар эбит. Ону истэ-истэҕинэ, үөһэ, үөһэттэн былыт тыаһа кыталыктыы ыллаан кэлэн кини үрдүгэр тохтообут. Ону көрө түспүтэ, тыстаах баттахтаах балаархай маҥан былыт кэлэн санньылыйан турар эбит. Ол туран икки аҥы ырдьас гына быһастанан барда. Онтон үүт маҥан таҥастаах үрүн күн туналҕанын курдук туналҕаннаах сырайдаах киһи нөрүөннээх көхсүн быһаҕаһыгар диэри өҥөс гына түһэн туран собугурдук диэн тыл этэн эрэр үһү. Чэ нойон эн алуокар аладьиэҕэр көй киҥэр көмүс уйаҕар хаалбыт аар тойон аҕакайын алаһа сүрэххэйэ айманным Соҕуруу суостуганнаах суоду биэди халлаан улаҕата дойдулаах сутуруо чуоҕур оҕустаах суон сурулун обургу эйигин кытта Төрүөбүт кыыс оҕолорун уоран илдьэ бардым. Ону аҕан экирэтэн бардым. Онтон күрэҥсийбит астаах көмүс хоҥу руолаах күөнэ көбэй ийэкэйин сир баттах барар күнэ үүннүм. Эн аҕаҕын ситэҥҥин төннөрүм бэйэҥ балтыгын төттөрү аҕал Суон сурулун сутуруһу чуоҕуур иккини кыдай бахсыга тыҥалаах сүрэхтэрин уһартараҥын тимир ыйылаах диэн ааттаах атта уһартараҥын ылым Ким ааттаах киһи кэлэн бардыҥ диэтэргин күн өлгөт ойууна буолабын Чэ, араата түргэнник дьүүлэн хапсаҕайдык хамнан диирин кытта былыт тыаһа кугуну түһэн баран сүтэн хаалла. Онтон бу оҕо тус соҕуруу диэки сүүрэн истэ, ол иһэрин көрдөххө, кэбирэх оту маһы күл курдук үлтүктүөн иһэр, бөҕө оту маһы иэн иирин курдук таҥнары сыыйа тэпсэн истэ. Онтон оттоох мастаах сиртэн тахсан таас кырпыайка устун сүүрэн истэ. Бу иһэрин көрдөххө, тилэҕиттэн дэриэспэ таастар тибии тибэрин курдук буолан истилэр. Бүһэн көрдөҕүнэ, халлааҥҥа тиийэр нудулу уот байхал төлөнө көһүннэ. Ол бэтирээ түнэн көрбүтэ, кини аҕата иһэр эбит. Ону көрөн баран собугурдук диэн саҥара истэ. Чэ, астыйбыт астаах, алатан хоҥуруулаах, артойон акайым, тохтоо болҕой аҕыһы сиилээх саҕалаах аан ийэ дойдугар төннөҥҥүн аһалуоккун оттоһолор алаһа дьиэҕин атара олор Сыспай сиэллээх киһиттэн биир таҕылаах убаһаны таҕарымам. Уура муоста кыттан биир толугурдаах торобоһу туоратымам. Күүрэҥ сылгы сиэлэ кутуругун болуһуталыһы туппут күүрэһэҥ сиибит аһастаах күнү күүбэй ийэкэ биэһэни күлүкэ дитимэ төннө туруйоҕонньор буйакабын оҕолор диэтэ. Инньэ иирин кытта аҕата кэннин хайыһан көрдөҕүнэ Тиити төргүү мутугунан холобурдаах сул сыгынньах киһиэр эбит. Маны көрөн турда. Ол турдаҕына уола аттыгар кэллэ. Ону көрөн баран аҕата субу курдук диэн тыл этэн алгыс алҕаан эрэр үһү. Чээ оҕокум Бу көстөр нудулу байхалы хайдах киинэн туоруом дии саныгын Китэбэтүүнэн айахтаах буус булгунньах иһигэр хайдах киинэн киириэм дии саныгын кини модун күн тугунан солбунутуон нутуом дии саныгын Чэбиэбэйим бу маны илдьэҥин байҕал кытытыгар тиийэҥин үс хара маҥа сылгы буол диэн баран далбата далбата такына үс хара маҥа сылгы буолуоҕам байхал иччитин алҕаһан бараҥҥын үс кылгын ууга бырахтаххына байхал уута орототунан уолуоҕам ол устун тахсан иһэҥҥин Мойдьугар мой бородоох мохсоҕол кыыл буолуом диэн үҥкүрүйэн ыллаакынам Мохсоҕол кыыл буолаҥҥын булгунньах иһигэр таҥнары көтөн түһэр Чэбиэбэйим тугу үксүө этиэмий? Өстөкүн өлөр, саастаахын ньаньый, тилэхтээхтэн тэмтэримэ, сүһүөхтээхтэн бүдүрүйүмэ. Туостааҕы түҥнэр, илиилээҕи иҥнэр, Чэ оҕоком, эн бардыҥ мин хааллым диэн баран хоонньуттан үс тыһы кылылан уолугар биэрдэ. Ол кэннэ хараҕын уута мөлбүрүйэ түһэн турдаҕына, оҕото соҕотохто элэс гынан хаалла соҕуруу диэки. Онтон аҕата дьиэтин диэки элэһэ-талаһа сиэлэ хаама дадырыйа турда.